Endilla dalali goródde báiyain, bulloi anódde báiyain, moráttu endilla maa bóinaindóre anódde báiyain, iínoré hoóidde. Onorá zudi muúntu zudi bídiyo yían faiba de goijjó de ói tákile, onorá fottí zonor nam dóriyóre, Arkanor hom farar, bafor nam ki nam, Bangladecór hon kemot, hon bollok, hon hédmazi, hon cédmazi. Yían fura ditel hoóiyoré, onorá sóbi só zudi endilla fura duniyar mazé bídiyo sarí didde ói tákile onorá añáre hóraf hoói no faró fán. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adujja Rohingya baf báiyain, maa bóinain, ze ze durot asó, e durot sói salamot asó bóli acá gorí. Please, onorá meérbani gorí aziyar bídiyo gán hámaka dusára báindor hañsé ekká bídiyo gán share gorí diya. Aziyar bídiyo gán kessú Arkanor zobinottú ziín néki Mog bagir zulúmottú basibólla hoóiyoré jan adde iman basaibólla Bangladecór mazé wafes aiyédde ziín néki maa bóinain baf báiyain iínoré baboitte kessú hotá hoiyúm. Eçé anédde báiyain de hotorika zulúm gorédde yíanor babote kessú hotá hoiyúm de yíanolla onorá hás gorí bídiyo gán share gorí diya. Hás gorí hon hotá gán hoilé mor báiyain, onorá uán báfi só Arkanor zobinor mazé hondilla Mog bagiye zulúm gorédde Arkanor mazé. Endilla maa bóinain baf báiyain de wacca tibicca mori zargói, hái no farer, loi no farer. Tóile endilla dabai ocúd gorí no farer. Hon tokolifot asé de yían kessú kessú báiyain de ódode egana ucúlle hotá hoódde ói tákile zani fare de hotá. Te yíanolla, kintu kessú báiyain, wa, jan adde iman basaibólla Bangladecót aái zaibói de thaim loi, endilla kessú dalal ókkol báiyain, dalal boniyóre. Onorá zulúm gorédde hondilla hoilé, foóila onoráre, ítararé aníyum bóli hoóiyoré, ítarattú matá gona 10 lak adde, 8 lak adde thiañ onorá loi félo. Dalal ókkole loi féli baade, ar moto murát golai baade, ar moto hítararé héndilla gara gogora áñtaiyóre cúna, sañdi, thiañ, fuicá za kessú asé, iínoré yó endilla lutmat gorí dhahaiti gorí félo. Ar moto mazé tuli baade, endilla buço buço loi doijja fúar mazé aiyóre ar moto nogol ókkol ma nogol di baade onorá egana uccí bidecót asé né nái bóli hoóiyoré endilla fiçiyóre egana uccílla hotá hoówa diyóre zai zulúm goríyoré ar moto thiañ loibólla pelain gorédde yíano hóbor faa zar. Ar tesára lombor mazé ekule tulí baade mor báiyain onorá boóut endilla reget ókkol fúinno de asé, endilla dalal ókkole ki goré de. Itará yá muúntu tin dilla zulúm gorí baade ar moto ekule tulíyoré nizor maaré duñrai di, endilla nizor hoicca maiyafuain, juan maiyafuain. Iínoré ar moto dhahaiti goijjé bangori murá bótor golaiyóre wafes 1,90,000, 40,000 thiañ mage de. Endilla regot Rohingya baf báiyain de onorá fúinno de asó. Tóile eto dhoilla zulúm zodi añárar zodi Bangladecór refugee kemottu hodún kessú báiyain zodi dalal boniyóre zodi Arkanor zobinot zaiyóre zodi eto dhoilla zodi zulúm gorédde ói tákile onoráttu keén lager yían ekká gorí onorá añár common voice mazé hoói aibá. Hás gorí mor báiyain bicí ferecani lage de hotá honnán. Ar Mog bagiye zulúm goitté goitté ítarattú dón doulot hárai féille, gór bari furi giyói goi, górot tákibolla sára nái de hodún koum. Añára Rohingya baf báiyain. Aziya ítararé Bangladecót aníyum bóli hoiyóre onorá tin sair dhoilla zulúm gorí baade yó, ar moto ekule aái baade yó, ar moto baijja baijja morotfuaindóttu thiañ loór, maiyafuaindóre, juan maiyafuaindóre endilla gín nái gorí onorá nizor goi maaró hábar magito hoiyóre neelai doór. Ó bái, juan maiyafua uggúa zodi endilla zodi fuainde zodi murá bótor golai giyé, golai dugói de tákile, murá bótor só hát din laikké de tákile, maiyafua ibáre ki hefazoti rakíbo náki keén rakíbo, onorá nizeré nize bábito. Ítalla homódde Bangladecór óre zedúne néki Bormát zaiyóre, Arkanot zaiyóre, zedúne néki endilla dalali goródde báiyain, bulloi anódde báiyain, muráttu endilla maa bóinaindóre anódde báiyain, iínoré hoóidde. Onorá meérbani gorí Allar wasté añárar maa bóinain, baf báiyain, Mog bagi zulúmottú basibólla ocáhayit maa bóinain. Zan adde iman basaibolla aiyédde maa boinain iínoré onorá muúmor zindigir mazé endilla zulúm ottisar nogoríba bóli aññí acá gorí. Ar zudi endilla zulúm ottisar zudi onorá zudi muúntu zudi bídiyo yián fai baade goijjó de ói tákile onorá fottí zonor nam dóriyoré Arkanor hon farar, bafor nam ki nam, Bangladecór hon kemot, hon bollok, hon hédmazi, hon cáilmazi. Yián fura ditel hoóiyoré onorá sóbi cóo zudi endilla fura duniyar mazé bídiyo sarí didde ói tákile onorá añáre hóraf hoói nofaró fán. Ítalla onoráre aññí rikuwec gorír, Allar wassé hoiyí de aññí. Muúmor zindigir mazé Allar wassé. Añár maa boinain óile tuáñr maa boinain. Borma Arkanor Mog bagiye zulúm goitté goitté zulúm bordac gorí nofarí Bangladecót aizagói de hodún maa boinain. Iínor fuaindóre onorá murá bótor golai foror, iínor fuaindóre murá bótor golai baijjor, buçóre baijjor, Arkanor murár mazé zulúm goror, yián onorá meérbani gorí nogoijjó. Onorá zudi goijjó de ói tákile, muúmor zindigir mazé mamala cúndor noóibo, onorálla zudi bídiyo uiththó de ói tákile. Arkanor zobinor mazé zulúm háite háite Bangladecór uore yó onorá zulúm ottisar nogoráiyo. Hás gorí añár hotáre buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.